na sgrìobh e fhèin ann an Steall. Chan aithne dhomh Tim, chan fhaca mi na thachair ris, ach dè cho fada 's a tha thu fhèin air a bhith a' sgrìobhadh? Ann an Gàidhlig. Ann an Gàidhlig. Tha mi a' smaoineachadh gun do thòisich mi gu ceart sgrìobhadh ann an Gàidhlig le sgrìobhadh acadaimeach, rud a tha car annasach, agus cha do thòisich mi air sgrìobhadh, às an uair sin, well, chan eil sin idir fìor. Bha mi, duilich, bha mi a' sgrìobhadh. Bha sibh a' sgrìobhadh, feumaidh tu breugan a sgrìobhadh. Sin pàirt den obair. Bha mi a' sgrìobhadh òrain an toiseach anns a' Ghàidhlig, dha na còmhlain agam. So thòisich mi sin, ma dh'fhaodte, ann an 2003, ma dh'fhaodte. So cha robh e cho fada air ais. Yeah. Glè mhath. Ok, a bheil thu airson beagan innse dhuinn mu dheidhinn seòrsa sgrìobhaidh a bhios tu a' dèanamh anns an fharsaingeachd? Sa Ghàidhlig a-rithist. Sa Ghàidhlig, yeah. Aye, sure. Coltach ri Meg agus mòran eile, feumaidh mi mòran sgrìobhadh acadaimeach a dhèanamh, agus chanainn gu bheil sin a' gabhail an ùine as motha nam bheatha, just a bhith a' sgrìobhadh ann am Beurla agus ann an Gàidhlig. Ach a thuilleadh air sin, 's toil leam a bhith a' sgrìobhadh òrain. Cha robh cothrom agam a bhith a' sgrìobhadh òrain ann an ùine fhada, air sàillibh gu bheil mi cho trang. Agus dìreach o chionn beagan bhliadhnaichean thòisich mi air sgrìobhadh rosg anns a' Ghàidhlig. Agus sin a tha mi a' dèanamh mar obair chruthachail an-dràsta. So, a bheil thu airson beagan a ràdh mu dheidhinn na sgrìobhaidh an seo, is gu bheil thusa eadar-dhealaichte ri sgeulachd ghoirid, rud a sgrìobh thu fhèin? Yeah, chanainn, ann an dòigh tha na tha mi a' sgrìobhadh eadar-dhealaichte, ach ann an dòigh eile, chan eil e ro eadar-dhealaichte, is tha e inntinneach anns an t-seagh sin dhòmhsa co-dhiù a bhith ag obair air a' phròiseact seo. Sgrìobh mi nobhail o chionn beagan bhliadhnaichean a thàinig a-mach le Clàr air cunntadh Drilseach, agus cho luath 's a bha na prùis mu dheireadh a-steach, bha mi, no fiù 's roimhe sin, bha mi a' smaoineachadh air na caractaran, is tha na caractaran fhathast a' bruidhinn rium, is bha mi ag iarraidh dàrna nobhail a sgrìobhadh anns an treis sin. Ach gu mì-fhortanach bha mi cho trang, bha mi ga fhaighinn gu math doirbh ùine a lorg nobhail a sgrìobhadh, agus gu fortanach, bha mi a' bruidhinn ri John agus chan eil fhios agam cò thàinig, cò fhuair am beachd an toiseach, ach gun sgrìobhainn nobhail a bhiodh a' tighinn a-mach gu sreathach anns an iris ùr. Agus bha co-dhiù còig no sia caibideilean dhen ath nobhail car deiseil nam cheann, agus mar sin bha mi a' faireachdainn gum biodh e reusanta so-dhèanta fiù 's leis an obair gu math trang a th' agam an-dràsta, a bhith a' feuchainn co-dhiù ri caibideil a sgrìobhadh gach sia mìosan. Agus sin a tha mi a' dèanamh a-nis, tha mi a' feuchainn ri a bhith caibideil no dhà air toiseach air John is Lisa is a h-uile duine eile aig Clàr. Well, ach, tha, yeah, feumaidh mi do bhualadh le bus, is agad, tha àm agaibh. Sin e. Sin e. Is cò mheud, well, cò mheud iris a bh' ann airson Oh, God. No beachd agad, no? Cò aig a tha fios, cò aig a tha fios. Tha beachd agam far a bheil mi a' dol, so tha ceann-uidhe agam, agus tha, seo mar a bha e, chan eil fhios agam mar a tha daoine eile nuair a bhios iad a' sgrìobhadh nobhail. Cha dèan mi, well, 's e breug eile a th' ann, ach co-dhiù anns an nobhail air cunntadh Drilseach, cha do rinn mi cnàmhan, coimheallanta bho thoiseach gu deireadh. Bha mi car, fhad 's a bha mi ag obair air adhart, bha an tìr a' fàs soilleir romham mar gum biodh, agus bha an ath chaibideil no dhà no trì a' fàs soilleir, bha seòrsa beachd far an robh mi ag iarraidh dol, agus an uair sin bha caibideil seach caibideil, bha e a' fàs nas soilleire. So tha mi a' cleachdadh an aon seòrsa cleas, ach bidh e, tha mi cinnteach gum bi e nas fhaide na bha air cunntadh Drilseach. Ma dh'fhaodte dà, chan eil fhios agam, dà uiread nas fhaide, ma dh'fhaodte. Aha. So mar sin a bha Dickens a' sgrìobhadh, a' sgrìobhadh a h-uile seachdain, no a h-uile cola-deug, no rudeigin, agus dh'fheumadh e stad agus daoine fhàgail acrach airson. Well, sin an dearbh rud, sin an dòigh ma dh'fhaodte gu bheil seo ann an àite car inntinneach eadar nobhail agus sgeulachd ghoirid, oir feumaidh na caibideilean seo uile ag obair ann an nobhail, ach cuideachd feumaidh gach caibideil a bhith comasach seasamh leatha fhèin anns an iris car mar sgeulachd agus gum bi acras aig daoine air, ag iarraidh an ath chaibideil a leughadh. So, yeah, tha e air a bhith gu math inntinneach gu ruige seo. Yeah. Well, mòran taing airson bruidhinn rinn mu dheidhinn sin, so sin Tim Armstrong. Mòran taing. Mòran taing.